Асхыс аймаандағы Паза аал чӧбіне тӧрт аал кірче: Индіркі Паза, Паза Пизі, Чоғархы Паза, Паза Пилтірі. Пу аалларның ӱзі республиканың кічіг ааллар санына кірче. Чоохтирға кирек, кічіг паза ыраххы кічіг ааллар программа хоостыра республикадаң полызығ алчалар. Амды тӧртінҷі аалны, Чоғархы Пазаны, ол программаа кирерге пічіктер тимнелче. Тиксі Паза аал чӧбінде 800 азыра кізі саналча. Аның кінінде 300-ке чағын чуртағҷы пічікке алылған. Чуртағҷыларның саны асхынах таа полза, оларға чыылысчаң паза тынанҷаң, хазых пиктеҷең орыннар иптіг паза турыстығ поларға кирек. Аның ӱчӱн хаҷанох тастал парған ачыхты наҷылап саларға чарадығ алылған. Орындағы аал чӧбі пу киректі хайығға алып, пос ахчазына паза гранттар утып, спортнаң айғасчаң паза олғаннарға ойнаҷаң тиріглерні турғыс сыхханнар. Пістің пу паркты 14 чылдаң сығара наҷылап пастаабыс. Мында пастағызын пірдее нимелер чох полған. Полған хаҷан-да 2000 чылға читіре сцена. Хаҷан-да мында плясать салҷаңнар иирде чииттер. Анаң ол сайыл парысхан. Вот 14 чылдаң сығара піс игровой детский площадкалар пеер ал сыххабыс, сиденнерін наҷылаабыс. А пӱӱл тізең піс мында турғызыбыстыбыс спортивный тренажёрлар пістің улуғларыбысха. Аал чӧбі хазых пиктеҷең тиріглерні Таганрог городтаң чахыбысхан. Оларның пірсі Ӧӧн аалда турғызыл парған. Сах андағох тренажёрлар пазағы чылда Чоғархы Пазада полар. Пу нимелердең пасха олғаннарға ойнаҷаң орыннар хозылчалар. Халғанҷызы хайхастығ городчах Ағбаннаң килген. Мында пӧзік тура осхас чарых ӧңніг чылҷаң тағыҷах турча. Аның ікі саринаң чилең-мастар ілінче. Піс пӱӱл Асхыс аймағында администрацияның проект, ниме, араласхабыс территориальное общественное самоуправлениенің хоостыра. Анда олар ол проектке ахча кӧп сасалчалар, прай сельсоветтер кем проекттер пирче, олар анда, ниме, участие принимать полчалар. Но піс ікінҷі орын алғабыс, и ол ікінҷі орынның ӱчӱн ахчаның тӧбі полған 200 муң, и хатабох піс игровой комплекс алып алғабыс. Аал чӧбінің тоғынҷылары анаң андар аал ачығын иптирге паза наҷылирға сағынчалар. Пазағы чылда сиденнерні паза беседка одырҷахтарны чарых ӧңнернең сырлап, ибіре чахайахтар паза аймах ӧзімнер одырт саларға, анаң пасха ӱлӱкӱн пайрамнар иртірерге тигір алтындағы сцена пӱдіріп аларға пӧгінчелер. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.